Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Allah yaghfirudz dzunub, yasturul uyub, yuslih umural muslimin, wa yakfina wa iyyakum syarrat thaifin, syarral baghin, syarral hasidin, syarral mustakbirin. Yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin wa yuwaffiqna lima yuhibbu wa yarda, yakhtim lana bil husna, yaj'alna wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi ma'al lutuf wal afiyah, ala ma nawa aslafuna salihun wa ala ma nawaina fi hadhil jalsah, wa ala ma nawa masyayikhina wa muallimina, wa ala ma nawa muallif hadzal kitab, ala hadhihi niyyah, wa ala kulli niyyatin salihah, ala ma nawa Sayyidil Walid Sayyid Ahmad Naufal bin Abdullah bin Ahmad bin Hamid Al-Kabsyi lillah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alamin arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal al wa sahbi, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'na bihi bi'ulumih, bi'ulumi syaikhina, bi'ulumikum fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sahajaku nazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Makruhatus shaum. Makruh-makruh dalam berpuasa. Jadi kita, bila kita puasa, nggawi ngini hukumnya makruh. Apa itu makruh? Bila digawi kada berpahala, apabila digawi kada berdosa, ditinggalakan dapat pahala. Makruh bila digawi kada berdosa. Bila digawi kada berdosa. Bila ditinggalakan kada digawi berarti dapat pahala. Itu makruh. Banyak hal-hal yang dimakruhkan oleh syariat di dalam hidup kita, dalam keseharian. Keseharian kita ini banyak hal-hal yang dimakruhkan oleh Allah, oleh syariat. Tapi khusus untuk bulan Ramadan atau sedang berpuasa, di antaranya al-mubalaghatu fil madmadati wal istinsyaq. Bahimat, bakukumur lawan mamasukakan banyu ka dalam lubang hidung waktu handak berwudu atau handak mandi wajib. Kalau kita tarik hukum ini kepada hukum asal, yaitu madmadah, istinsyaq, bakukumur, masukkan banyu ke muntung dan ke hidung, hukumnya sunnah. Sunnah, apalagi mubalaghah, bujur-bujur bakukumur, bujur-bujur masukakan banyu ka lubang hidung supaya muntung dan hidung barasih. Pakai doa, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik," ketika bakumur. Waktu masukakan banyu ka hidung disuruh jua baca doa walaupun ini lain dari Nabi. "Allahumma arihni raihatal jannah." Ya Allah, ciumkan kepada aku bau surga. Ciumkan aku bau surga, ya Allah. Ketika membasuh lubang hidung. Di luar puasa itu sunnah bahimat. Di dalam puasa kada boleh, makruh. Kalau pina tabuat ka dalam, hukumnya batal. Apalagi Bekukumur pakai banyu kopi, beginiannya. Bekumur banyu kopi, tataguk celaka. Aku handak bakukumur jar, bakukumur lawan banyu niur bulan puasa siang. Jangan. Boleh bakumur-kumur rahat bawudu, cuman jangan terlalu behimat, seadanya aja. Seadanya, karena posisi lagi puasa kada disuruh walaupun itu ibadah. Karena posisi kita lagi puasa. Paham lah? Jadi bila kita puasa, mungkin ada nang masih puasa apa nih, Syawal, mungkin masih ada puasa Syawal, puasa anam ujar kita. Nah, rahat bapuasa makruh hukumnya behimat bakumur-kumur atau memasukakan banyu ka lubang hidung, dimakruhakan jua behimat, mustinya termasuk ka dalam. Antisipasi itu syariat melarang behimat-himat, dan itu bijak. Paham lah? Bila selain puasa, rahat kada puasa, kada papa behimat-himat, malah bagus. Bagus itu. Kalau perlu masukakan banyu ka lubang hidung sampai wahin, sampai lamas, marah-marah. Bagus. Bila urang tu lamas kena bawaannya handak wahin kan. Pian suah ai lamas, Bapak? Lamas gara-gara banyu. Gara-gara banyu masuk ka hidung. Lalu bawaannya handak wahin, handak bersin. Bila urang tu bersin, sudah dahulu kita bahas, urat nang kancang di kapala, ujar tim medis, itu kendor. Nang sakit kapala, rinyut-rinyut, migrain, lain gara-gara pusing hutang, lain gara-gara murni keuyuhan, kurang darah, atau bepanas behimat. Intinya kepala lagi nyut-nyut gara-gara penyakit, lain gara-gara pusing. Nah, dengan istinsyak itu bisa diredakan dan itu bagus. Lalu di antaranya lagi nang dimakruhakan dzauqut ta'am, menyicip makanan. Bulan puasa nih bibinian biasanya nyicip makanan. Amun sampai tataguk, ya batal. Di ujung lidah aja kerasaan tuh. Lidah kita ada sensor, ilat kita ada sensor untuk mendeteksi rasa padas, manis, masam, pahit, kalat, itu andaknya di lidah. Sensornya harat dan kadada urang bejual. Kada kawa dibaiki bilanya rusak. Itu nikmat dan karunia dari Allah. Jadi kerasaan itu bagi nang peka, tapi amun kada peka, aku ja merasai kada dua sinduk maka batal. Urang peka tuh sedikit gin diandak di ilat tahu dah. Oh, ini itu aja. Jangan ditaguk. Bila ditaguk batal. Bah diambil, dirasai. Dikeluarakan habis tuh. Sayangnya aja kada ditaguk, mubazir. Mubazir kan haram ya. Lain kasus pulang itu lah. Menyicip makanan. Wal hijamatu. Hijamah ini makruh ketika puasa. Hijamah tuh apa aja kita? Besongo, bebekam. Bekam, sedot darah, biasanya di kepala kan, dan itu sunnah Nabi Muhammad, nang kada suah gawi itu. Minimal sekali, minimal sekali suah gawi sunnah Nabi nang satu ini, hijamah, keluarakan darah di kepala. Biasanya kepalanya dibotaki dulu di bagian belakang, dibuat lingkaran, dikarok dulu, habis rambutnya nang di bagian belakang bulat, lalu kena ditusuk-tusuk pakai jarum, jarum halus saja jarumnya. Habis ditusuk-tusuk pakai jarum, hanyar disedot, dan itu keluar darah putih biasanya. Cairan lendir warna putih bercampur darah kotor. Dan itu kepala jadi enteng. Itu sunnah Nabi. Minimal seumur hidup sekali, dan bebekamlah kepada nang ahli. Mun nang bebekam kada pakai cucuk, kada pakai sayat. Urang dulu besayat pakai silet, ujung silet. Sedikit aja tapi ada takarannya. Bila disedot keluar darahnya. Amun kada dilukai, kada di apalah, kada ditusuk, paling angin yang keluar, paling angin, dan itu kurang sehat. Malah ada nang memadahakan itu kaina ujung-ujungnya tambah masuk angin karena pori-porinya terbuka ganal. Wallahu a'lam. Intinya nang gaya ampun Nabi Muhammad itu dikeluarakan darahnya. Sehingga Rasulullah dalam riwayat menyuruh salah satu sahabat Nabi untuk membuang darah bekas beliau dibekam. Disuruh buang darah Rasulullah nang ada dalam wadah, di mangkok, lalu jar Nabi buang ke tempat nang kadada urang melihat, karena Nabi khawatir urang melihatnya jorok, khawatir aja. Lalu dibawa oleh sahabat ini darah Nabi yang suci dan mulia ini dibawa, akhirnya kadada tempat nang dapat membuang kecuali di situ ada manusia nang melihat, supaya aman, lalu diminumnya. Biasanya kisah ini ada di bulan Maulid. Di bulan Maulid atau di bulan Rajab. Di bulan Rajab. Karena biasanya di bulan Rajab tuh ada urang nang memadahakan hati Nabi Muhammad dibasuh untuk menghilangkan kotoran. Jadi itu kurang ajar, itu kada beadab, itu kurang santun dengan Nabi Muhammad, nang wani mengatakan hati Nabi dikeluarkan dan dibasuh untuk menghilangkan kotoran, itu 1000% salah. Karena jangankan hati Nabi Muhammad, darah beliau pun suci. Bahkan, mohon maaf, air kencing Nabi pun suci. Jismuhu tahirun mu'attarun munawwarun. Suci darah Nabi, apalagi hati Nabi. Itu dibahas urang biasanya bulan Maulid. Kita kada bahas panjang itu. Intinya, darah hijamah itu ampun Nabi masih suci, ampun kita kada. Itu khusus untuk Nabi Muhammad. Nah, berarti kan hijamah itu mengeluarkan darah kotor yang ada di jasad atau tubuh manusia, khususnya bagian kepala. Dan itu mengolah manusia itu awal-awalnya merasakan lesu karena darahnya habis disedot sedikit. Ada jua banyak banar. Ya, kaya darah bibinian haid nah. Mungkin kurang malah. Suah bebekam nang becucuk tuh atau disayat, nang kada suah rasai dan niatakan dalam hati, ini kaya ini dulu Nabi Muhammad menyuruh. Dapat pahala, pahala dapat, sehat iya. Allah, itu di antara makruh-makruh puasa. Jadi bila rahat puasa, kada boleh babakam, hukumnya makruh. Walaupun makruh itu kada dosa. Macam guring imbah subuh, makruh. Guring imbah asar, makruh. Walaupun kada dosa. Makan yang bau-bauan, makan bawang putih, makan bawang habang nang kada dimasak, itu banyak nang mengandung bau. Ada riwayat sebagian ulama mengatakan rokok hukumnya makruh. Ada lagi nang madahkan petai, jengkol pun hukumnya makruh karena bau mulut. Bau mulut. Untung bebau. Kecuali muntungnya, bau muntungnya urang nang puasa. Itu jangan dibuang-buang. Muntung, bau mulut orang nang puasa. Kena dibahas nih kayaknya. Itu di pembatal puasa. Sudah kita bahas dulu sedikit. Jadi sebagian ulama memadahakan bau mulut orang nang puasa ini kan makruh kan. Di sini dikatakan meninggalkan bersiwak, meninggalkan bersiwak ba'da zawal. Ujar kita imbah tangah hari jangan bersiwak, jangan bersiwak. Kenapa? Karena sebagian ulama memakruhkan. Kenapa makruh? Karena berargumen, berdalil dengan hadis Nabi, la khaluf fami saim atyab indallah min rihil misk. Sungguh bau mulut orang yang puasa lebih dicintai oleh Allah daripada bau minyak yang sangat harum. Amun bahari ya minyak itu, berarti minyak rihil miski, minyak misik. Bahari nang paling harum misik. Mungkin wahini ada nang lebih harum dari itu. Ya itulah maksudnya. Intinya Allah sangat senang dengan bau mulut orang nang puasa. Jadi jangan dibuang baunya tuh. Makanya dimakruhkan membuang bau mulut orang nang puasa. Jadi kada boleh bersiwak. Walaupun sebagian ulama membolehkan bersiwak tadi. Kalau kita baca tafsir, banyak ulama mengatakan, antaranya Al-Baghawi, atau kada usah tafsir lah, ada suah ulun tabaca dalam bukunya Profesor Doktor Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, bukunya judulnya Zikriyat wal Munasabat, di bab masalah syahru Ramadan. Di situ dibahas, beliau membahas masalah bau mulut orang puasa. Ujar sidin, dulu Nabi Musa alaihi salam, beliau mengutip firman Allah, "Wa id wa'adna Musa salasina lailatan." Dahulu Nabi Musa ketika diselamatkan oleh Allah dan kaumnya dari kejaran Fir'aun, diselamatkan dari kejaran Fir'aun. Lalu Nabi Musa ini diminta oleh umatnya agar Allah turunkan kitab. Dan otomatis Nabi Musa minta lawan Allah. Intinya Nabi Musa disuruh berpuasa oleh Allah melalui malaikat Jibril, "Wahai Jibril, katakan kepada Musa, suruh perintahkan dia dan pengikutnya agar puasa 1 bulan di bulan Dzulqa'dah." Jadi puasa di bulan Dzulqa'dah sebulan. Supaya apa? Kaina diberikan kitab. Kitab Nabi Musa itu apa ngarannya? Apa? Injil, Zabur, Taurat, Quran. Kitab Nabi Musa apa? Napa kitab Nabi Musa tuh? Kalau Nabi Muhammad, Quran. Kalau Nabi Isa, Injil, lain gincil. Injil. Kalau Nabi Daud, Zabur. Kalau Nabi Musa, Taurat. Jadi, sebelum Taurat itu diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa, maka ujar Allah, "Kena kubari ai kitab. Tapi buhanmu puasaan lu sebulan. Dan imbah itu ikam, wahai Musa, kuanugerahkan kena bisa berbicara dengan saya." Kawa bapander lawan Allah. Jadi arai Nabi Musa. Nabi Musa kasanangan pacangan bapander lawan Allah. Dengan syarat Nabi Musa puasa sebulan di bulan Dzulqa'dah tuh. Lalu puasalah Nabi Musa dan pengikutnya. 1 bulan puasa di bulan Dzulqa'dah, sampai Nabi Musa puasa sebulan, sebulan puasa dah. Kan lulus dah nih. Jadi nang ada di pikiran Nabi Musa, Oh, sudah puasa sebulan, imbah ngini kena dapat kitab dan kawa bapander lawan Allah. Keren dah pokoknya. Akhirnya Nabi Musa saking girangnya beliau ini menyikat apa, besiwak lah, memberesihi muntung. Kenapa? Handak bepander lawan Allah. Jadi kan ada di pikiran beliau, oh, aku ni pacangan bepander lawan Allah. Sebulan dah aku puasa. Ya sudah dah, bebarasih-barasih, mungkin mandi, besikat gigi, besiwak lah bahasa kita. Imbah Nabi Musa besiwak, akhirnya Jibril turun. Jibril turun. Apa ujar Jibril? Wahai Musa, Allah benci kepadamu sekarang. Wah, kenapa? Karena kau buang bau mulutmu yang begitu wangi menurut Allah. Wahai Jibril, aku ini puasa sebulan. Dan orang nang puasa itu muntungnya kada nyaman. Nyaman lah. Coba kena pian puasa bulan Ramadan lah kena. Mbah bangun guring tengah hari tu, minta kawan manciumakan muntungnya ke wadah kita, kayapa rasanya? Wah, kaytu. Bau kan? Bau muntung urang puasa. Jar Nabi Musa, aku ni puasa sebulan, muntungku ni babau karena aku handak bapander lawan Allah, lalu ku barasihi, ku siwak. Di mana salahku? Ujar apa? Ujar Jibril, wahai Musa, Allah kada senang lawan itu. Ketahuilah, wahai Musa, engkau telah membikin Allah marah. Marah di sini kada jua sarik banar, kecewa kaitu modelnya. Kenapa muntung ikam nang liwar bau harum itu dibuangi baunya? Pas kurang setuju Allah. Dan kami pun para malaikat, ujar Jibril, para malaikat terganggu dengan bau yang sudah engkau buang. Padahal kami senang, kami suka dengan bau mulutmu ketika engkau berpuasa. Sebagai hukuman, wahai Musa, Allah memerintahkanmu agar puasa lagi ditambah 10 hari. Jadi kada jadi tuh 30 hari, tambah 10 hari supaya muntung ikam jadi bau lagi kaya tadi. Jadi hinggan Allah ini menyuruh Nabi Musa puasa lagi 10 hari supaya muntung Nabi Musa bebau lagi karena puasa. Dari kisah ini, riwayat ini disimpulkan oleh Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ujar sidin, memang aslinya muntung orang nang puasa dicintai Allah. Habis ai. Malaikat pun senang. Malaikat gin sarik lawan Nabi Musa. Kami gin kada setuju, wahai Musa. Engkau telah menghilangkan bau wangi yang ada di mulutmu dengan engkau bersiwak. Jadi sebagai hukuman, Allah menyuruhmu agar kau tambah lagi puasa 10 hari. Dzulqa'dah puasa sebulan, Dzulhijjah puasa 10 hari. Jadi tanggal 10 Dzulhijjah, orang muslimin zaman ini kan, zaman Nabi kita syariatnya kan lebaran kan. 10 Dzulhijjah, 10 Idul Adha, itu Nabi Musa berbicara dengan Allah, wa kallamallahu Musa taklima. Itulah firman Allah dalam Al-Quran. Jadi kisah itu menunjukkan bahwa bau mulut orang nang puasa sangat dicintai Allah. Makanya di bab sini tarkus siwak, meninggalkan besiwak, kada usah besiwak tuh. Bila handak besikat gigi jua sebelum subuh, imbah makan sahur. Imbah makan sahur, besikat gigi, mandi-mandi silahkan, siap-siap sembahyang subuh. Jangan besiwak imbah tangah hari, karena ya memang imbah tangah hari itu lagi bau-baunya muntung. Lagi bau-baunya tuh imbah tangah hari. Lagi paparak asar tuh maginannya. Maginannya. Paham lah, jadi kada boleh nih. Disuruh kita membiarakan aja sebau-baunya. Makin bau, makin dicinta oleh Allah. Karena posisinya orang nang puasa. Tapi jangan coba-coba bila kada puasa, muntung bebau. Ini malah dibenci oleh Allah. Malah dibenci. Kada puasa, muntung bau, dibenci. Contohnya makan jengkol, makan jaring, makan petai itu tadi nang maulah muntung babau, makruh. Paham lah? Seterusnya, kathratun naum. Makruh jua dalam orang nang puasa, kathratun naum, banyak guring. Puasa guring aja kaya kucing. Kucing itu dalam sehari guring 18 jam, ujar Google. Tapi sudah ulun baca di Google gitu. Dan itu memang ada di dalam kitab Hayatul Hayawan Al-Kubra karangan Imam Ad-Damiri. Beliau mengatakan memang di antara binatang-binatang nang hari-harinya habis lawan guring adalah al-hirrah, kucing. Di antaranya lagi kan ada beruang. Beruang tuh guring aja jua. Bulan puasa guring. Bubuncalak saikit sembahyang kena juhur, juhur guring. Paparak asar kena guring pulang. Imbah asar, imbah sembahyang guring pulang. Umai aur guring tarus. Kada berasa lapar maginannya. Puasa itu supaya kita disuruh oleh Allah merasakan lapar, supaya tahu kaya apa rasanya lapar. Bila tahu rasa lapar, berarti nyaman kena ada beisi hati nang pintar merasa. Wow, lapar nih kada nyaman. Tetanggaku nih banyak nang sehari sekali makan. Aku tiga kali makan, kada nyaman laparku. Lalu mudah untuk berbagi karena jadi pandai merasa. Bukan merasa pandai malah, pintar merasa, bukan merasa pintar. Jadi Ramadan, puasa menjadikan manusia itu di antaranya pintar merasa, bukan merasa pintar. Jadi lapar tuh kada nyaman. Bahkan ujar ulama, hal-hal, dan ini pun ada salah satu termasuk pemakruh puasa jua, mengerjakan sesuatu nang sesuatu itu dapat menghilangkan rasa lapar tadi. Bangsa kitanya manggawi apakah, bila gawian ngitu tuh maulah kita kada ingat lagi lawan lapar, tuh berarti makruh hukumnya. Contoh, main game. Main game jam 9 pagi, jam 9 pagi main game. Sampai orang maayat sembahyang ampih ke masjid. Imbah zuhur bulik pulang ke rumah, main game pulang sampai maayat asar. Imbah asar main game pulang sampai orang ya azim ya azim anta ilahi la ilaha ghairuk. Mana ada merasa lapar? Makruh hukumnya. Sama tadi tuh, guring, guring aja. Jadi illah, alasan kenapa banyak guring itu bulan Ramadan makruh, karena kada merasa lapar tuh kaya apa. Jadi disimpulakan ulama, di sini pun dibahas tanawulus syahwatil mubahah, menggawi nafsu syahwat nang boleh, nang boleh aja tuh digawi. Tujuannya ya di antaranya menghilangkan rasa lapar dalam berpuasa. Dia apa-apa tuh gawian tuh kada ingat lagi. Ada ulama, ada ulama apabila baca Quran itu merasa manis dan kada merasa lapar. Jadi jar beliau, walidzalika ma qara'tul Qur'ana naharan. Oleh karena itu, jar sidin, aku tidak mau baca Quran siang hari. Kenapa? Karena bila aku tuh membaca Quran waktu siang, maka aku kada merasa lapar, bahkan aku merasa manis dengan bacaanku tersebut. Ayo lah. Awak baca Quran siang pahit rasanya. Sidin ni kada ada daripada ulama-ulama terdahulu, ada tuh dalam kitab Syarah Ainiyah itu ada dibahas. Keluarganya Al-Ba'alawi, buhan habaib tuh ada tuh. Siapa kada ingat ulun ngaran sidin. Intinya bila sidin baca Quran di siang hari kah, malam hari kah, lapar kada berasa, malah manis. Takutan aku jar sidin kalau aku baca Quran siang kada merasa lapar, Jadi kada handak membaca Quran di siang hari. Mun kita kayaknya kaya itu ketuju ai baca Quran siang. Kada merasa lapar. Jadi yang menggawi-gawi gawian nang meolah orang itu kada ingat lagi lawan lapar, maka ulama memakruhkan, di antaranya banyak guring dan menggawi gawian yang lain. Apalah contoh kaya main game tadi, hayal orang main game tuh udah kerasaan 2 jam, 3 jam, 5 jam udah berasa. Atau buka Facebook, Facebook aja, status urang diliati, Instagram aja, gabuk-gabuk, ngitu aja gawian nang kada berasa lapar, maka makruh hukumnya, walaupun kada haram. Cuman seandainya itu ditinggalakan, berpahala. Wal khawdu fi ma la ya'ni, dan manggawi hal-hal nang kada bermanfaat, hukumnya makruh jua. Ketika kita puasa, menggawi hal-hal nang kada bermanfaat, baik dunia atau akhirat, maka hukumnya dimakruhkan oleh ulama kita. Dan kalau ulama itu berpendapat, itu sudah ambilannya pasti syariat nang mengatur itu. Kada bermanfaat digawi bulan puasa. Contoh, bulan puasa apa? Maaf, misal main catur, puasa bercatur, mana kada berasa lapar, mana kada bermanfaat itu, apa manfaatnya? Aku ja becatur tuh handak maasah otak, ya lah. Ada alasan kaya itu. Aku ja becatur tuh handak maasah otak banar ai. Otak itu bila handak maasah lain becatur, mahapal Quran. Kadada nang lebih meningkatkan hafalan seseorang selain senang dan gemar menghafal Al-Quran. Tiga kali lipat naiknya. Catur, gini nah, minik kepala. Beginiannya minik. Sudah hutang banyak misal, padaringan kosong, becatur kalah, dihulut kawan aja pulang. Maginannya, maginannya, bemamai aja bulik kena gitu. Jadi manfaatnya kadada, kada usah. Nah, handak kaina aja. Lagi keadaan stabil, duit rahat banyak, ya lah. Hadir ke pengajian lagi saing, ibadah rahat lagi naik-naiknya, ya kaya itu tuh. Padaringan full, kulkas hibak, ayo handak becatur dulu. Sakali dua. Empat pendapat nang membolehkan, ya silakan. Boleh-boleh aja. Asal jangan hayal tadi. Hayal tuh kalalawasan, talalu rancak tuh hayal ngarannya. Urusan kada beres, apalagi tatinggalakan nang fardu, naudzubillah. Paham lah? Itu makruh-makruh puasa. Di antaranya tanawulus syubhat, apa, tanawulus syahawatil mubahah minal masmumat di antaranya. Hal-hal yang boleh diambil, digawi hanya karena nafsu daripada penciuman seseorang. Ini maksudnya katuju bacium-cium bau nang harum. Kada boleh. Makanya orang puasa makruh berminyak harum. Masih aja ada kadang ulun cium. Sembahyang zuhur kita di sini, sembahyang asar kita sini, masih ada bebau harum, mendingur minyak harum. Dan ini ketahuan minyak harum ini minyak harum hanyar palitan. Paham hanyar palitan? Minyak harumnya di kantong. Nya lain bau minyak harum nang hanyar diusap lawan nang mulai subuh tadi lain. Lain. Jangan disamakan. Kenapa? Karena nang mulai subuh tadi itu baunya kada menyengat. Baunya sandu baunya. Lain sadu, sandu. Baunya kada terlalu, cuman ada. Jadi solusinya bila handak berminyak harum sebelum adzan subuh, sebelum masuk waktu subuh. Ulun gin berminyak harum aja bulan apa sebelum subuh tuh. Jadi misal amun subuh, oh hari ini sembahyang subuh, apa ngarannya, hari ini subuh bajunya baju ngini, handak membawa surban, kena surbannya ngini. Jadi sebelum orang masuk waktu subuh, ini minyak harumi badahulu, minyak harumi dahulu. Bajunya baju ngini kena aku, munnya harumi pulang. Oh, mbah ngini kena aku handak bagawi, misal handak ke kantor. Nah, ngini bajunya harumi hulu, handak ke sekolahan, bajunya yang ini ambil minyak harumi hulu. Kaya itu semuaan. Wah, handak balacak misal, bajunya ngini minyak harumi jua. Kada apa-apa ai, baik lagi. Bagus. Bertambah akal, sehat orang banyak harum tu. Tapi kalau bulan Ramadan atau sedang berpuasa, hukumnya makruh karena termasuk pelanggaran pasal tanawulus syahawatil mubahah minal masmumat, kaya itu. Menggawi sesuatu nang dibolehkan dalam hal penciuman. Contoh, katuju bajalanan ke pasar Ramadan. Awak bejualan kada, amun pedagang wajar. Karena itu profesinya. Ini awak bedagang kada. Mulai imbah tangah hari di pasar Ramadan dah bediam. Sampai urang maayat asar, maapa di situ? Nyaman cium banyak babau nila bakar, babau ayam panggang. Jangan. Paham lah? Awil mubassirat, atau syahwat nafsu yang boleh dari segi pandangan. Awil masmu'at, dan hal-hal yang didengar. Dengar musik aja misal. Sebagian ada ulama membolehkan dengar musik, ya silakan. Cuman jangan hayal dan jangan itu maulah lalai. Dan musik-musiknya pun nang kada menyerupai musik-musik orang, khusus orang non muslim, naudzubillah. Intinya, syahwat kita ini diatur oleh Ramadan supaya baik. Karena kita ini bersyahwat kalau berataan. Ujar Allah, "Zuyyina linnas hubbus syahwat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minadz dzahab wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'am wal harts, dzalika mata'ul hayatid dunya, wallahu inda husnul ma'ab." Memang manusia itu dihiasi oleh Allah dengan hawa nafsu. Puasa mengekang itu, bukan membuang. Mengekang, mengatur nafsu kita supaya kita jadi lebih mulia dari malaikat. Lebih mulia dari malaikat. Kalau kita jadi kaya malaikat, kada bernafsu, ya Allah, kada terbayang. Kada terbayang. Kenapa? Tilam kada payu. Kenapa? Handak kada bernafsu, kada handak guring. Bibinian kada pacang belaki. Kenapa? Kada bernafsu. Kadada peradaban, kadada kalau nafsu kita kadada. Akhirnya, walaupun manusia diberikan nafsu, cuman disuruh oleh Allah kontrol. Nah, salah satu sarana Allah mengatur nafsu kita, Allah fardukan puasa Ramadan dan Allah syariatkan puasa-puasa sunnah supaya nafsu kita lebih terkontrol. Bukan berarti membuang nafsu, kada. Karena memang nafsu itu adalah hiasan manusia. Zuyyina linnas. Manusia dihiasi, kata Allah, hubbus syahwat, dengan hawa nafsu. Jadi nafsu itu hiasan manusia. Karena nafsu itu perhiasan, ya perhiasan itu ya hukumnya kadang berkaitan dengan kapan atau pabila kita menggunakan perhiasan, pabila waktunya, gasan apa perhiasan, kapan dan di mana kita pakai perhiasan. Nafsu kaitu jua. Kita bisi nafsu, kapan dan di mana kita luruyakan nafsu kita. Sama kayak perhiasan, jam tangan, cincin, misal, itu kan perhiasan kita. Pabila dan kapan kita menggunakan perhiasan? Amun pian misal handak ke WC, aku handak ke WC ha, pakai jam tangan nang paling larang, pakai cincin sekali dua, pakai topi nang paling larang, pakai sepatu nang paling larang, pakai baju nang harat, pakai parfum nang hebat. Handak ke mana? Handak ke WC. Ini menyalurkan nafsu ke tempat nang salah. Itu gambarannya aja gitu. Apa kira-kira lah. Jadi puasa mengarahkan manusia untuk mengontrol nafsunya kepada hal-hal nang disenangi, disukai, dan diridhoi oleh Allah, bukan malah menghilangkan nafsu tersebut. Nah, jadi alhamdulillah, sebujurnya puasa bulan Ramadan itu ada disyariatkan lawan kita. Puasa-puasa sunnah itu disuruh jua kita menggawi. Ini tampulu masih bulan Syawal, ayo nah handak puasa sunnah Syawal ya silahkan, bagus. Mudah-mudahan dengan itu kita gawi, nafsu kita lebih terkontrol. Nafsu kita pas andaknya sebagai perhiasan untuk kita. Kita dengan perhiasan kita, maka kita jadi indah. Manusia dengan nafsu kadang jadi indah, baik, mulia, dan kadang jua manusia dengan nafsu jelek, buruk, dan nista kadang-kadang karena salah penempatan apabila dan di mana inya maandak. Jadi sekali lagi alhamdulillah, Allah pardukan bulan Ramadan, Allah berikan kita syariat puasa sunnah. Semoga harapan kita dengan puasa-puasa yang kita gawi, nafsu kita bujur-bujur pas dan tepat pada posisinya masing-masing, sehingga kita jadi mulia karena nafsu tersebut dengan puasa yang kita gawi. Amin ya rabbal alamin. Mudahan panjang umur barataan, sehat walafiat, taat dalam ibadah, insya Allah imbah panjang umur, mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya kashifal mushkilat, ya alimas sirri wal khafiyat, wa nas'aluka fahman nabiyyin, wa hifdzal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiba ghairi ta'ban wa lutf wal afiyah la tu'adzibna alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal.